MLA ho kikhop le chaina chu ju hi chu. Amahon asei le keiho don ho hi ju theng e ti chu. Na ja kha bang ju theng, ju bu, ha? Ju theng kiti chu ipi ham tile, amaho gel dan a khu ram asen ho loi khu atheng. Na, bottle khat na kadoh le kaden, 30,000 val val jong adon u chu MLA ho hin. Fashion a nei u chu. I nam lamkai ho hi mipin i kisotdoh uva ahi. Mipin i lamkai diuva i kilhen uva ahi. Hichea chu amaho hi Pathen in aman louva, Pathen lunglam ipi ahi ahet lou le, amaho jah mipi thi diu chu. Amahon Pathen ahet louva, Pathen in bol in, hitia nom de ti chu abol uva ahile, amaho i kisotdoh ho jeh uva eihon i hin diu ahi. Thina jong lamkai a um, hinna jong lamkai a um. Lamkai phalou khat Eden hon a ana peng kha chu koi ham tile Adam ahi chu la. Tuni chan koi chapa hi apeng ta, koima chan Adam asah lou. Nasah kha vang. Nangho phung ho lah a hi Adam ja vang. Adam Kipgen. Mi hijat peng ta, koima chan Judas Iscariot kiti hi achapa min alah lou. La. Ola no khua mang, Judas Iscariot Kipgen. Judas Iscariot Touthang. Sapa. Koima na dei lou chu la. Amin jong thi ta chu. Generation, generation a ban ban um ta. Tuni chan a koima chan Adam kiti min jong alah ta lou chu. Kom ho lah a khat um intin, ajal khun a khohelou a thi chu. Ahi chu athi thu kaja a chu, akho uva chomkhat uva chu kaga che, kei seidoh pa hin kaga seidoh kit chu. Anu le pan, ipi na ngaito a, nachapa, pastor pa chu Adam nasah ham. Adam nasah jeh uva jong chu apoh jou lou hinte kati. Anu chun, oiram kani oja, oiram kani, mathang cha ti suk tuk tuk ro ro ti chu. Ijat pi na la koima chan Adam chu adei lou. Judas Iscariot adei lou. Atai ho loi in John, Peter, David kiti uvin tin i thingnoi mi ho. Khat cha lim jong um lou chu. Lou ham. KNF a jong khu, amin u angai, angai thei chu. David loi na. Saikul lang pupa khu David ahi. Hia chu kamu til, namit hao hi David ahipoi, namin sese u David ahi kati. Pa. Tuni jan a lamkai ho dai tao diu ve. Kadem ahipoi, i lamkai hon Pathen ahet ngai. I lamkai hon Pathen lungdei ana atoh ngai. Sum mai ve louva, mipi mai le Pathen mai ve a. Mipi ding gel a. Government toh kihouna hihen lang. Gal abol jongle mipi ding gel a. Tu chunga gal a i nam sepai thi ho hi koi ham alungset lou. Vangphat um chu. Kani ni a thi ho koima chan pengkul amu lou. Uicha jong kap lou chu kani ni a thi ho. Lang. Khabar a jong kiso lou hula. Ngarang nungdang kani chabada nungsijara mi ama leihoudare ti jong kijun lou. Gal a thi vang chu la khabar a front line jong jo. Than um chu la. I thi thotho jongle dihtah thi chu phai a. I nam sepai ho, i nam lamkai ho, Kuki Inpi ho. Kasei khel lou le, i lai naho khua, Thangminlen khu na u chu na. Kuki Inpi lamkai chu. Amahon Pathen ahet ngai. KSO lamkai hon Pathen ahet ngai. MLA, elected member hon Pathen ahet ngai. Ngaito ta. Choda chu tuna i tao diu ve. Chule anina, President rule hi. Meilhei hon jong, Meilhei ho hi Center Force hon, ipi ham khat i chung uva hi abol got uva ahitai. Kuki ho hi ipi ham khat apeh got ahitai ta ginmo. Eiho jong, eiho hi ibol chah got na vai tai ta kiging mo. Valley langa hung kiging mo, eiho hung kiging mo chu. Center natoh hi koiman mat doh thei lou. Hiche a chu President rule hi Kuki chaten iphatchompi na diu ahi, tao diu ahi. Hallelujah. Lou mo. Eiho dinga President rule chu aphatchom le apha jeng chu la. Ta President rule ahi phat na aphatna khat chu ipi ham tile, thingdang development tah tah, ipi tah tah, direct center to connect ki inei pouva le chun eiho dinga advantage um chu. Meitei alet kit na le chun Meitei office a chu eiho dinga thilpha kiti chu hung doh talou ding. Hijeh chun state government chu eiho dinga i rival u ahi tah jeh a chu President rule hi eiho dinga phatchomna tah ahina dinga tuni jan phat na itao diu hi point nina. Athumna, tua lungkham pen hi volunteer ho ahi. Asun ajan a, anu apa, aji acha dalha a ding ho chu tua hi, na meipum hi ni sagi sunga non license ti chu, license neilou ho chu boncha keiya napeh diu ahi. Valley a jong thinglhang a ti ahi. Hichu chu apeh jongle boi ding, apeh lou jongle boi ding. Apeh lou le operation. Apeh uva jongle nakhut na thel um talou. Nakhut na thel um uva ahile chun, eiho kikah kisei thei lou, dialogue kipan lou ding ti ahi jeh chun. Hiche jong hi Pathen lungsetna aphalam tah hung hina dingin,